Assalomu alaykum. Begum Shulav uchun Chimkent kanalining turaqti ko'rinmendiri men qonoqlari. Mana Xudo xolasa bugun 5-may kuni Alloh taolaning nasib qilgan kuni ekan. Mana 20 kvadrat Shulav uchunda bavrlarimiz olib ketyapti. Mana Qayrat og'amiz bilan Nurdavletdinimiz olib ketyapti. Savli mikrorayonda mana 20 kvadrat tur mana yerda. 20 kvadrat Shulav uchunda olib ketib boradi. Bu Shulav uchun turali, Begumimiz turali Qayrat aga ne deysiz? Aytib beringiz. Ал енді мына бұл бірінші очередь пайдалы адам денсаулығына, че мына селитраман өскен заттарды жегенше, мына табиғи затты жеген жақсы. Бұл адамның ең денсаулығына пайдалы нәрсе бұл. Бізде шетел сияқты бізде данығымыз келеді. Мына селитраман жеген заттардың барлығы ол химикат. Денсаулыққа зиян, ертең рак ауруына апарады ол. Сол үшін алып осы тіршілікті бастайын деп отыр. Нұрдәулет, бір ауыз айтып бер. Сөйлемей ақ қоясың ба? Мен Нұрдәулет деген бауырымызды осы шылаушын алып отыр. Қайрат ағаммен бірге. Барлықтарыңызды Құдай қаласа осы таза табиғи өнім жеу үшін баяғы бала кездегідей бір дәмі бар, исі бар бір өнім жеу үшін мен шылаушын алып, биогумын сөндіріп, жағдайларыңызды жақсартып, мына пайдалы бизнеспен айналысып, жұмыстарыңызды алға бастыруын Алла Тағаладан сұраймыз. Алла Тағала барлықтарымызға осыны нәсіп қылсын. Біздің каналымызға жазылып, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар.